Dir Dammen an Hären, léif Kanner an Elteren, wäert Éieregäscht, ech begréissen Iech jo wierklech bei ganz schéinem Wieder hei an eisem Schmëtt Bësch. Et ass mer wierklech eng Freed, Iech hei wëllkomm ze heeschen, Bienvenue ze soen op enger Plaz, wou mir allegueren als jonk Mënschen, zumindest déi, déi a mengem Alter sinn, sech gären hei opgehalen hunn an och hei nach gäre spille komm sinn. De Bësch, dat ass d'Spillplaz, wéi gesot, fir vill Kanner. Et ass awer och d'Tankstell fir déi, déi hir Batterie wëllen oplueden. An et ass eng Plaz, an ech mengen, haut wäerte mer dat nach eng Kéier weisen, déi mat ville Geheimnisser verbonnen ass, wou Fantasie gespillt gëtt a wou och ganz grousst Liewen ass. A gläichzäiteg ass et awer och eng roueg Plaz an eng friddlech Plaz an eng onberéiert Plaz. An ech kann nëmme soen, wéi d'Kanner vun de Bëschzwerge soen, Hallo Bësch! Jo, et gëtt eng Rei vun Ursaachen, Dir Dammen an Hären, léif Kanner, datt mir eis haut hei zesummefonnt hunn, fir eis ze freeën an eppes zesummen ze feieren. An datt deem esou ass, huet mat ganz villem ze dinn, mat enger So iwwer Schëffleng, mat enger Legend ronderëm Schëffleng. A mir wëssen, villes fänkt an endegt ëmmer un mat Geschichten. D'Vergaangenheet ass Geschicht, An d'Zukunft ass e Geheimnis, an all nei Momenter, déi mer kënnen erliewen, ass fir jidder eenzelne vun eis eng Chance, an Dir profitéiert haut vun dëser Chance. Jo, genee déi 3 Aspekter do hunn eis haut zesummebruecht, d'Vergaangenheet mat enger Quell, déi hei uewe leeft, d'Vergaangenheet mat engem Bësch, deen iergendwann eng Kéier opgewuess ass, an d'Vergaangenheet vun enger Legend. D'Zukunft mat dem Wëllen, eis Natur hei ze protegéieren, eis Ëmwelt ze protegéieren an och eppes ze maache fir aktive Klimaschutz, fir sech doranner ze engagéieren. De Moment an d'Situatioun vun haut wëlle mer awer och notzen, fir Iech, fir de Kanner, fir eiser Zukunft eppes Neies ze schenken an eppes Rares, jo eppes Wäertvolles ze revitaliséieren an eise Kanner eben och nei Perspektive vu Gléck a vu Freed z'offréieren. Ee wichtegt Element vun eisem Liewen huet eis haut Rendez-vous ginn, d'Quell an d'Basis vun all Liewen, nämlech d'Waasser. Ee slowakescht Spréchwuert seet, Proppert Waasser ass déi éischt an effizientste Medezin vun der Welt. An de Leonardo da Vinci huet dat esou ergänzt, Waasser ass déi dreiwend Kraaft vun der gesamter Natur. De Wäert vum Waasser, awer net nëmmen de Wäert vum Waasser wëlle mer hei presentéieren. Et ass e Projet, deen haut hei ageweit gëtt, wou de Waasserlaf vun enger Bëschquell nees méi natierlech soll fonctionnéieren, net am Rouer oder an engem Betonsbett, neen, duerch Steng, duerch en natierleche Raum. An ech freeë mech och drop, datt mir à la suite vun dësem Projet och ee Sentier pédagogique, an dat an Zesummenaarbecht mat dem Syndicat des eaux, mat der SES, Dat si jo déi, déi responsabel sinn, dass mer propper Drénkwaasser aus dem Krunn kréien, dass mer mat hinnen zesummen e pedagogesche Circuit iwwert d'Waasser wäerte schafen. Den Depart vun deem Circuit, deen ass virgesinn am Grénge Wee, féiert dann laanscht de Fräiheetsbam bei der Quell. Iwwerens, déi Quell, déi Schëfflenger Leit, déi aus där Quell drénken, déi ginn ni méi fort zu Schëffleng, déi bleiwen ëmmer hei. Dat ass net déi heie Quell. A vun där Quell gëtt et d'So, soulaang do Waasser ass, huet d'Gemeng e gudde Schäfferot. An et war iwwer all déi lescht Joren ëmmer Waasser, Waasser do dranner, an dat, hoffe mer, wäert dann och esou bleiwen. Vum Friddensbam féiert de Wee dann heihinner bei d'Quell, wou Informatiounsstänn sinn, an da geet en heihinner erobber bis op de Stade Jean Jacoby, wou eis Drénkwaasserbasengen, eisen neien an eisen alen, installéiert sinn. Dir hutt dann och d'Chance, de Wäschbuer ze begéinen. Och do hu mer dann eng Kéier eng Informatioun, wat dat war, de Wäschbuer, deen am Ellergronn installéiert ass. An Dir hutt och d'Chance, wann Der ganz vill Fantasie entwéckelt, fir laanscht de fréiere Waasserfall, also laanscht d'Kaskad do ze goen, déi dohanne wou d'Däiwelsschlucht war vun Motocross, wou déi dann och war. Also d'Waasser, d'Matrix vum Liewen. Oft erkenne mer de Waasser, de Wäert vum Waasser jo eréischt dann, wann de Buer och gedréchent ass, wa mer esou Periode vun Dréchent erliewen ewéi haut, dass mer wëssen, Waasser ass eppes enorm Wichteges. A Merci elo schonns den Initiateure vum Projet, fir iwwert d'Waasser ze informéieren, der SES, fir eeben ze weisen, wat dat wichtegst Gutt ass oder eent vun deene wichtegste Gudden ass, déi mer hunn. Jo, Dir Dammen an Hären, d'Renaturéierung vu Waasserleef spillt zanter enger ganzer Rei vu Joren hei zu Schëffleng eng wichteg Roll. Mir hunn ugefaange mat der Renaturéierung vun der Uelzecht. Dovunner profitéiert déi ganz Fauna doënnen, dovunner profitéiert d'Flora, dovunner profitéiere mir als Mënsche mat wonnerbaren a flotten Trëppelweeër duerch eenzegaarteg Gebidder mat enger wonnerbarer Biodiversitéit a kënnen eis genéissen un den Naturschéinheeten doënnen. A mat dësem Projet vun der Renaturéierung am Brill ass iwwerens Schëffleng als éischt als éischt urban Gemeng ausgezeechent gi mat enger Goldmedail, an zwar si huet den European Energy Award kritt. Dat war well mer d'Uelzecht do ënnen am Brill renaturéiert hunn. An ech si ganz houfreg kënnen ze soen, dass mer ënner 1.200 Gemengen, mir sinn nämlech rezertifizéiert ginn, dass mer elo ënner 1.200 Gemengen an der Champions League matspillen. Mir sinn nämlech op der aachter Plaz vun deem selwechten. Dat ass natierlech en Engagement fir Klimaschutz, dee mer net eleng gemeet hunn, mee dee mer mat villen anere Leit deelen. A mir halen eis hei un de Sproch vun engem alen Indianer an och Tuba-Spiller, den Chief John. Hien huet gesot, Mir mussen d'Natur fir d'Kanner, fir d'Enkelkanner a fir déi, déi nach net gebuer sinn, protegéieren. A mir mussen d'Natur schützen fir déi, déi net selwer fir sech kënne schwätzen, ewéi d'Vullen, d'Déieren, d'Fësch, d'Beem an eben och d'Blummen. An hei schléisst sech, hei schléisst sech de Krees mat deem, wat mer eis, wou mer eis haut Rendez-vous ginn. De Renaturéierungsprojet vun der Quell hei am Schmëttbësch huet nämlech déi selwecht Ausgangsiwwerleeungen, der Natur hir Schéinheet erhalen, d'Quell fräi lafen ze loossen, de Bëschzwergen an och anere Kanner nees d'Natur méi no ze bréngen. Jo, Dir Dammen an Hären, all dës philosophesch Gedanken, dës Virstellungen sinn um Ursprung vun eisem Projet a vun eisem Pilier. Awer den eigentleche Scholdmënsch, dass mer e Projet hei hunn, dat ass mäi Kolleg, den Nico Engel, deen do uewe mat der Kap do steet, sech ganz, jo, dezent elo zréckzitt, well op engem Trëppeltour ass de Projet gebuer ginn. Mir zwee sinn eis hei am Bësch begéint Hien huet dee futtisse Buer dohanne gesinn an huet sech gesot, dat misst een dach erneieren. An du hunn ech him eppes vun enger So vum Maarkse Weier erzielt, déi iwwerens geschriwwe ginn ass vun engem fréiere Schëfflenger Matbierger vum Här Victor Robert. D'Idee ass vum Gaby Bruch an engem Gemengerot ëm eng Kéier lancéiert ginn. Den Här Robert Bruch huet iwwerens an der Klappstrooss gewunnt an dat war och en Hommage u Schëffleng. An ab deem Dag huet et am Nico sengem Kapp geschafft an ass bricoléiert ginn, ass nogeduecht ginn a fantaséiert ginn an e puer Woche méi spéit koum e bei eis an den de Schäfferot mat sengen Ideeën, mat senger Intentioun a mat engem Konzept, deen en dunn devoiléiert huet. Erauskristalliséiert huet sech e multidisziplinäre Projet, kann een dat esou soen, Nico? E Projet mat Konscht, e Projet mat Natur, e Projet vun Development, eppes fir Jonker a manner Jonker, eppes fir sech Kënnen ze freeë fir virwitzen ze kommen op Schëffleng, eppes Durabeles, eppes Flottes an d'Resultat, zumindest e groussen Deel vun deenen Iddien, déi kënnt der haut ufänken ze bewonneren. Eng nei Versioun souzesoe vun der So, eng nei Qualitéit fir d'Quell, eng musikalesche Compliment a villes méi. D'Quell aus dem Bësch, ënnermoolt an ëmginn vun 7 Skulpturen, nei Brécken an nei Weeër sinn ugeluecht ginn, an dat alles fir d'Symbol vun der Beauté naturelle, als Beweis, datt mir eis eis Natur wëlle respektéieren, an dat mam Bléck op d'Schéinheet an d'Vilfalt vun der Natur, wat eppes Onschätzbares ass. Zu enger Zäit, wou d'Leit nach u Geschichte gegleeft hunn. Laang ier hei ënnen zu Schëffleng d'Plazen, d'Wisen an d'Hiwwelen hir Nimm kruten, do hunn am Gestrëpps, tëscht de Beem, an den Hiwwelen an an de Grieser nach Naturgeeschter gehaust. Gutt Geeschter, déi an enker Verbonnenheet mat de Planzen an den Déiere gelieft hunn an am Géigesaz zu de Mënschen onstierflech waren. Vun de Leit hu si sech wäit ewech gehalen, sou dass et ni engem Mënsch gelongen ass, ee vun dëse Geeschter z'erblécksen, och wa si a villem de Mënsche geglach hunn. Ënnert dësen Naturgeeschter goufen et och siwe Schwësteren. Hiert Doheem war de Schmëttbësch, deen si kannt hu wéi hir eege Boxentäschen. Aus hiren heemleche Verstoppen hunn déi jonk Meedecher de Mënschen nogekuckt, wéi se sech geplot hunn. Se hu gelaacht iwwer déi grouss a kleng Dramaen, déi de Mënschen an der Léift widderfuer sinn, an hu sech fir sech selwer net all ze vill Suerge gemaach. Esou ass dat, wann ee Kand ass. D'Liewe schéngt onendlech, d'Kannersuerge si kleng an déi vun den Erwuessenen nach wäit ewech. Mee och Naturwiese ginn erwuessen, an dat grousst Thema vun der Léift mat allem wat dorunner hänkt, ass och bei dës siwe Frae klappe komm. D'Meedecher hu versicht hiert eegent Liewen ze maachen an hu sech no engem anere Wiesen ëmgekuckt, mat deem se zesumme kéinten duerch d'Liewe goen. Dobäi hu si sech an alle Bëscher verstreet. Och dat zweet vun de Meedecher blouf eleng, an dat huet him och uganks net vill ausgemaach. All Baach, all Pull, all Waasserdrëps hunn him als Spigel gedéngt, an deem hatt sech selwer konnt bewonneren. Wann een esou a sech selwer verléift ass, da lieft et sech schlecht mat anere Mënschen zesummen. Ma wéi hatt begraff huet, dass hatt ganz alleng war, do war et schonn ze spéit. Hat et dach esou vill anerer mat senger Iwwerhieflechkeet verdriwwen. Déi drëtt Schwëster konnt et kaum erwaarden, dem Papp säin Haus ze verloossen an op eegene Féiss ze stoen. Si war déi éischt, déi bestuet gouf. Ma Wien sech ze vill tommelt, dee passt net op, mat weem en sech aléisst. A scho kuerz Zäit drop huet déi jonk Fra gemierkt, dass si sech dee falsche Mann erausgesicht hat. Ëmmer méi dacks souz si alleng doheem. Ëmmer méi dacks huet si och héiere vun anere Läpper, deenen hire Mann hannendru gelaf ass. Dass hie seng Fra mat sengem Behuele blesséiert huet, war him häerzlech egal. Et war eenzeg an eleng déi eege Freed, déi bei him am Mëttelpunkt stoung. Déi véiert Schwëster hat méi Chance. Si huet e Partner fonnt, deen si op eng zaart an éierlech Manéier op Hänn gedroen huet. Voller Freed huet déi jonk Koppel sech dru gemaach, sech zesummen en neit Liewen opzebauen. Mee d'Gléck sollt net vun Dauer sinn. Enges Dages wor dee jonke Kärel op der Juegd an ass déidlech verongléckt. Déi aarme Wittfra ass vun Trauer bal vergaang. Dat fënneft vun de Meedecher huet sech mat senge Gefiller net schwéier gedon. Hatt huet sech Hals iwwer Kapp an e Mann verléift an huet alles dru gesat, fir e fir sech ze gewannen. De Borscht konnt sech senger kaum erwieren, ma hie konnt beim beschte Wëllen näischt um Meedche fannen. A wat e sech méi, wat, a wat et sech méi ëm hie beméit huet, wat en hatt méi wäit vu sech ewech gehalen huet. Iwwert sengem Fléiwen a sengem Verlaangeren no deem ganz bestëmmte Wiesen ass dat aarmt Meedche geckeg ginn. Hatt konnt vun elauter onglécklecher Léift net méi riicht denken. Dat sechst vun de Meedecher huet sech zwar glécklech verléift, mee ass dowéinst mat der Famill unenee geroden. D'Eltere wollten de Choix net zoustëmmen, hat hatt sech dach ausgerechent de Bouf vun enger Famill erausgesicht, mat där seng eege scho laang um Krichsfouss stoung. Ma well d'Meedchen op seng Decisioun bestanen huet, ass em näischt anescht iwwreg bliwwe wéi sech vu sengen eegene Leit ewechzehalen. Ma hatt war am séchere Krees vun der Famill opgewuess an ass net domat eens ginn, ganz alleng do ze ston. D'Onzefriddenheet huet trotz dem Gléck an der Léift un him geknat. Ëmmer méi schlecht gouf seng Laun, ëmmer méi driibseg a motzeg säi Gesiicht, ëmmer méi ugespaant dunn och d'Relatioun zu sengem Bräitchemann. Déi siwent vun de Schwëstere schliisslech huet sech wuel net schwéier gedinn, fir een ze fannen, mat deem se hiert Liewe kéint deelen. Just huet hir kee sou richteg gefall an si wollt och net iergendeen huelen. Si ass léiwer eleng bliwwen, ewéi faul Kompromësser ze man, och wann dat geheescht huet, dass si hir Zukunft huet misse selwer an de Grapp huelen. Op eegene Féiss ze stoe war sécher net ëmmer einfach, an awer, si war vun de siwe Meedercher déi, déi am zefriddenste war. Ausgeglach a roueg huet si hiren Alldag gemeeschtert. Jo, déi siwe Schwëstere, lo hutt der se begéint. Vläicht begéine mer se haut nach eng Kéier erëm. Op alle Fall hu se sech hei am Bësch nees zesummefonnt, fir sech géigesäiteg ze tréischten. An Dag an Nuecht souzen se zesummen, hu sech iwwer dat Erlieftent ënnerhalen, an Honnerte, jo Dausende vun Tréine si gefloss. A wa siwemol 100, jo Dausenden Tréine matenee fléissen, da kënnt vill Waasser zesummen. D'Drëpse sinn anenee gelaf, hu sech um Bëschbuedem gesammelt, goufen zu engem Pull, spéiderhin zu engem klengen Dëmpel a schliisslech zu enger Baach. A wat d'Schwëstere méi gekrasch hunn, wat d'Gewässer ëmmer méi breet gouf. Schlussendlech louch am Bësch e kristallklore Weier. A well de Schwësteren hir Tréinen uganks net wollten dréchnen, ass de Weier iwwergelaf an an engem Waasserfall an den Dall gestierzt. Um Fouss vum Waasserfall ass en nächste Weier entstan a gouf de Maarkse-Weier wéinst senger Lag am Maarkse-Lach. A wat mat de siwe Schwëstere geschitt ass a firwat de Maarkse-Weier haut net méi do ass, dat verrode mer iech elo natierlech net. Mir wëlle jo, dass dir dat selwer nach noliest. Op alle Fall si mer ganz gespaant, Ween eis haut am Bësch nach erwaart, villmools Merci. Geschwënn, mir komme gär erëm, rëm, rëm. Bravo.